Themgao hon ana sei thu chu tahsa phen ahung peng tai. Vo Bethlehem, Juda gam a dia khun neo pen hijongle chun, na sunga kona. Ele, tuni hin Pastor pa toh kakimuto kit in, Christmas ding jong anai tan. Tuni hi December date 16, 16 jong ahi tan. Mun chom chom a lamlen hoi ti ahile, Merry Christmas and Happy New Year tin iti sei dem, banner ho na lampi kalha in min ha bol sau sau un. Christmas kiti hi iman jing kei u Christian te hin, hiche hi eiho Christian ihi ahile, nidang lai Christian ho, Pakai Jesu Christa seijui 12 hon ahin potdoh u na. Christian masa ho chun Christmas iti ding ham, Pakai penchan phat ti ho hi ana man khah uva itobang a. Oh, hiche Christmas kiti hi Christian masa kiti, Christian original ho chu koi ham iti ahile seijui ho chu ahiuvin na. Solchahte bung 11 chang 26 a khun Antioch khoa chu Christian asah masapen u ahi ti akisei e. Amaho Christian original ho vang hin Christmas ti hi ana mang pouve na. Hichu ihet dan u ahi e. Ipi jeh a tua hi Christian kahi ti jousen, tilai a Christian original hon aman lou u Christmas hi iman jing kei u hitam ti hi, nang keu nahi pon, chena jouse a hin asei uvin na. Inam sung u, igam sung u hi ivet ahile, Pathen thu dihtah beh beh vang hi hung kiphong dinga umdan in kahen. Langkhat a sei ding. Ahinla iti Christmas hi ase hipon, man hi na. Ase lou jong ahipon, aman dan bou chu ahi. Lhasam vannoi leiset pumpi chun mi alhangpi a chena ahitai, ajeh chu thilpha ahile tia eiho Christian ten jong iman u ahitan. Pakai Jesu baptisma achan ding kona chu, John Baptist chu ana lungsa ih chu. Nangin kei baptize neibol ding tahse a, ana ti ahile Pakai Jesun, ipi ipi le chonphatna jouse hi ibol bulhing soh kei ding ahi, apha jouse atin na. Philippi bung 4 chang 4 a jong chun, ahilou, Philippi a chun, apha chacha, ahoi chacha, deium chacha, pachat um chacha chu bol un ati jong aumin na. Hia chu hiti Bible a vang chu, original Christian ho vang chun abol lam u kimu pon jongle, Christmas, Leng Jesu Christa hung pen geldoh ding tia ana bol u chu ibol hamham u chu thu ahi bouvin na. Abol lou ho jong chu kima ponte. Abol ho jong chu, aman dan u ahoi lou vang le se jo ahi. Ajeh chu, im le thei kibang in igam sung u hi nam ngailutna jal le Christian ngailutna jal in sei leng, Christmas iman uva, tukum Christmas iman u chu revival ichang tauve ti ding hi um nailou ahi. Na, Christmas iman jeh uvin, insung kiboina, nu le pa kiboina, golcha kiboina, thutanna ding jat chom chom tamtah, thanghoina tamtah jong aumdoh jin na. Chu hi ahile, khosunga hou lamkai ho hin mandan hi achom deuvin kikhel jo le ti hi keiman kadeidan joh chu ahi e. Ajeh chu, Christmas jan iha khovah uvin, changpol la ikitao uvin, ipi ham thil tamtah, chuteng tah lenkhom ibol uvin, chu lenkhom a ho jong chu, ipi ham judona toh ti mai tau ti. Chuteng tah le, hamna thei jat chom chom ho toh bol a um ahin ti Pathen kipah pon tin, Satan kipahna joh hithei ahi. Hia chu aman dan joh pa vang hi khel dingin pha kasa ahi ken vang. Kipa men. Christmas man dan jong chu thuchom hita le na. Ajo jong le ga seikhom tho hitin. Tua Christmas iti uva Pakai Jesu Christa hung pen ho na. Kelngoi ching ho thusim ho le ahilou le solam miching ho thusim ho tamtah Bible a chu mu ding chu um thouvin. Amaho jong Christa chu ana lem un. Hiche Christa hi, miho seidan a chun vana vantil lamkai pipu, Pathen chapa, atheng atheng tia avahchoi thim lou pa chu leiset mihem hung kisoh ti hi. Christa chun ichan geiya mihemte angailut hitam ti hi themkhat naga share nom a. Huhhingpu Jesu Christa hi Thuphon lang isim a, Peter lang isim a hile, leiset kisem masanga kithat kelngoi nou ti ana um in. Pakai Christa hi vana, vantil te hon atheng, atheng tia ana vahchoi chim lou u, Pathen leng chapa ahi. Aman leiset a mihemte chonsetna lhah chu ve jou talouvin, naosen a kijil ding program um chu, Pa thutep chu ahung guilhung in. Hia chu naosen a hung kijil a, nungah theng Mary oi sunga, naobu sunga hung kijil a hung pen chu, vana vantil te hon jong koi la in sauve ti kimu in na. Hichun la pol in ahin sauvin, vantil te ho ogin chu kijai ti ho jong um in. Hitabang tah a Christa alal hina, leng lal lal ahina loupina ho jouse adalhah a, chulai mun a hung lona jeh hi, thil kidang tah ngailutna chungnung ahi ti hi mu thei in aum in na. Hia chu, solam miching hon jong kipa thilpeh in ahung peuvin. Athusim hi, Christmas iti seh u le, speaker jousen ineo uva pat a ini sei ngoi deh u ahitan, tam sei jong ngai tapon tin. Na, ihe uvin ahi. Ole cha kasei nom chu, Juda te hin, Isaiah themgao in ana sei in, naosen khat eikipe uve ti ho na, ana seidoh in. Mika bung 5 ho chu ivet ahile, Bethlehem a hung peng ding ho ti akimu. Chuteng tahle Pakai Christa hung um ding dan, ahung thi ding dan ho jouse hi themgao hon ana phon u ahi. Hichu thempute ho, Israel chate ho jong hin ana sei u ahi. Ahinla lungthim lut tah a, lung kihong lou pumpum a, dan ngaina dan a, bol lou phamo tia ana bol jeh u chun, hiche ana sei sei pau ahung pen tah chun, ana haimil uvin ahi. Na. Ajeh chu lungkot kihong lou sasa, dan ngaina min lamkai a koi jeh ham, houbung upa a koi jeh ham, ahiloule, khanglai lamkai a koi jeh ham khat na bol lou phamo tia chu, ana bol na bol u le, alungthim kot kihong lou sasa a, Pathen ana ngah jeh u chun, thempu ho koma jong chun Christa pen ding chu akiphong poi na. Mi kineosa, alungthim pumpi a Christa hung pen ding ngah lal kiu a um ho, kelngoi ching ho henga chun akiphong jon ahi. Chua hin tunin kaga seinom chu ahile, tua jong, eiho dinmun a Christa hi hung kit ding ahin na. Mitheng lah a hung kit ding ahin, hiche hung kitna dinga lungkot kihong tah a, ama ngah jinga umte chun, Pathen in sumil pon tin. Ahivang hou lamkai khat hi jeh, mission worker khat hi jeh meimei a, khanglai lamkai khat hi jeh meimei, nute lamkai khat hi jeh meimei a, bol meimei vang chu Christa hung ni jongle, jao kit lou dingin aum in ahi. Hichu history repeat itself kiti banga chu na. Eiho dinga jong hi kihilna thei tah khat ahi ti hi, lai hin kasei be nom chu ahi e. Neidoh dan, kaem kha chu nalunglhai nam kahepoi. Kipa me, ti chu le. Ken jong ti jong themkhat comment ti jong themkhat kasei leng. Themgao te lekhabu khat a chun hitin ana sei. Pakai Jesu Christa pen phat, apen lha, apen kum kiti ho jong hi vannoi leiset a kichottona chu um tan hijongle, tua iti sei dem information ahiloule, travelling mun le gam ho hi phatah a kichonto vat vat chu ahipoi na. Ahivangin Pakai Jesu Christa chu aphat cha a hung peng ding ahitah jeh chun, ama hung pen a chu Pathen program dungjuiya chu vannoi leiset huhhingpu ding khat hung peng chu mithem miching hon jong ahin simdoh ding tia chu record ding kikoi le na. Solam miching ho chun ahsi kidang tah ahin mu uvin, hiche ahsi chu ahin jui uve ti chu. Ahile amaho chun Juda te, Israel mite, Jerusalem hite ding tia chu ahsi jong chu hin ve talouva. Jerusalem a chu hung le Herod in a kilut kha uvin, Herod koma chu. Hoi hai mo, Juda te leng hung peng ding chu keiman ahsi kahin mu uvin, ti chu kahin jui uve ti le. Akitcha ta. Kidang asan, chuphat chun. Iti dan ham tin. Thempu ho chu kou khom e ti chu. Houhil ho chu. Hei, phaten, nale khobo, iti kisu nam. Nasim lou ham. Ahin ti. Am na sa tom no. Kisei pat, mol a pat a. Ano tho. Ano tho. Tulai a, sepai hon mi operation abol uva, mi alon khom ta na. Chuphat a chu, ahin vet u, aphe u le. Tua a Johan asei. Mika lekhabu ho, ahiloule. Minbu lekhabu a, Jacob son a kona tenggol um ding, Israel a kona ahsi vah tah Jacob a ti ho na. Jat jat chun mun. O nang Bethlehem, Juda khopi lah, naneo pen poi nanga konin, ati e, ati le. Chuphat a chun. Phat teu, phat doh. Tia kaga seidoh nom chu. Lai a hou lamkai ho chun. Bible a, ahilou le Pathen lekhabu a, themgao hon ana sei chu. Hepha lou a um u. Hepha lou. Pathen helou pa chun atom no le, an het dan chu. Chuti bang a jong chu tulai a houte ho, um thei diam ti. Um thei e. Chulai a chu Pathen in amanchah evangelist pastor dinga, leiset chunga asoldoh chu Juda nam ahin na. Chu Juda namte chun Pathen mite hita kihe ahin. Chuho loi chun Jesu Christa hung pen ni jong he uvin tin na. Thempu ho jong chun phatecha in, aumna chipchat he uvin ti ta hi, asi lekha them ho na. Chun agel u ahi. Asi lekha them ho chu Christian jong ahipouvin na. Chuta, iti tabang a chu. Tulai a jong hi Pathen Bible, Pathen thuchoi chu Christian ho ahiuvin. Chua chu Hindu Muslim ho hin, eiho koma in Pathen thutah um inte tia aginchat u chu. Aginchat u chu kibang kit lou ahi tua jong hi na. Eiho a hin mudoh ding um kit pon, ihe kit pouvin na. Hia chu Leng Herod agadoh u ahi. Chulai jong hi Leng Herod a kona ijil doh diu hi. Herod chun, Leng khat hung peng ding ahi tile ama kidouna ding dan a ana kigel kha chu. O kei touna le lal touna hi eilahpeh a, ama tou ding khat hi khante tia, agel khel a na. Tha dia got hi Pakai Jesu. Ahile, ama chun hechen tama henlang hile. Pakai Jesu Christa chu ama dinga, ahuhhingpu jong hintin. Pakai Jesu Christa chu ama dinga advisor jong hintin na. Phatecha a kikoppi ahile, alenggam khangtou jo ding ahi. Ahivang a gel khel dia chun, kei laltouna chu ding pa chu iti atia. Alaltouna chu ding dan a chu agel dia chu, tha dia ana got ahi na. Chua kona jong hi jil doh diu hi. Hetkhel jeh a kitha tona, kimat tona, kidou tona um thei ji ahi. Chupa pi khu kei dou ding khat hinte ti kha leiset hi na. Hetkhel jeh a gal le tol jong um thei ji ahi. Ipi jong le thil kiti popo phatea suichen jong hi apha e tia. Lai jong chun akihe thei ni na. Chuta le, jou a kasei khat chu. Thempu ho chun, alekhabu chu ahet tho chu. Ahet vang ngaina kha anei lou. Tunia jong i Bible uva um pa hi isim doh u chu. Dihna chu hijongle, hijongle kiti chu thempu ho chondan chu ahi. Hia chu Bible a kisun pa chu, hou lamkai ho, khanglai lamkai ho, nute lamkai ho hin, Bible a um pa chu ipi ti tam ti hi inam sung uva, phatecha ikholchil diu angai jin ahi. Ikholchil lou uva ahile, nidang laiya Isaiah themgao sei ho, Mika themgao sei ho, Number ho ana sei ho chu, thempu hon ana simdoh uva, adan meimei na, ana bol uva, atahtah pa hunga, ahet phah lou tabang uva chu. Tunia eiho jong hi, kijing jing a Pakai thu chu tahsan chat a i um lou uva ahile, Christan kahung kit ding ahi, kahung kit ding ahi, mitheng lah a kahung kit ding ahi ti pa jong hi, eiho jong amin meimei a chu kigot uva ahile, hithei kit lou ding khat ahi. Juda lamkai hon, Christa hung pen ding, ana het lou tabang a chu na. He, hia chu Isaiah themgao le, Mark bung 7 chang 7 na a khun. Ahoi hitale, hiche phung mite hin, akam sung un keima eichoi a uvin, alungthim u le kei a kon in gamlha tah ahi, na. Hia tua jong hi, ikam seh seh uva Christa, Christa iti uva, ilungthim u ipeh lou uva ahile, dalhah ahi thotho diu ahi ti hi na. Akimu na hi. Hia tohna tabang khat kasei leng. Tukum Christmas nom nai mo tile, Christmas nom behseh in Pakai Jesu pen lamsa kahe hih e ti jong um ji, um la lou ahi tan na. Chutabang a chu Christmas man dan hi iti man diu ham ti hi. Chuchu nan sei ahile, kaneo lai chun nalona kana um un. Pakai pau kiti chu mol louva Christmas mangin ache in. Pau na Christmas man nom nai mo ati le. He, he, aju jong thu che asu. Am dan chu Christmas man dinga ju ana kibil u chu. Thu hile Christmas nom di dan chu. Ju chu thu thim in ahile Christmas nom lou dan. Tua jong chu um in na. Chule, ken jong thil khat kaga seinom khat um in. Kaneo lai chun Monna Aksi kiti EOC ten monthly magazine, gospel magazine ana so uvin. Hiche chun, article khat kana simna chun, Pakai Jesu Christa lamkai pau, leiset a hung pen ding chu, van mipi chun alhalel mama un, lapol ahin jil un. Hiche lapol chun la ngeitah ahin. Sahna ding tia, leiset mihemte, Jerusalem a hou lamkai ho le, midang ho chu, gaseipeh ding le hiche la sahkhumna ding chun alungkot ahong pon, angaito pha pouve ti. Langei chungnung tah chu hoilai kisa dem ati le, hiche lai chun kelngoi thing ho. Amaho chun lungthim kihong tah in jan seh le Christa ngailutna thu, Pathen huhhingpu, ahilou le Messiah hung pen ding thu ho chu asei khom un, atao jiuvin, Messiah hung pen phat le amaho koma kiphong tei le ti. Ana tao jiuvin, ana ti. Chuphat a chun vantil ten sim jou lou langei chungnung chu khul gam a mi hetlou, mi noinung te koma chu langei chungnung chu asa tauve. Ala chu itobang hitam, naga. Alai kong kaga hechen chat pon na. Luke a khun akijih in na. Tulai Christmas la sa ho jong khun, ana sadoh, ana sadoh jong. Kei kaga seidoh nom pen chu na. Nang le kei jong ilungthim kot ihon a, Christa hung pen kit ding chu akisei tapoi. Christa hung pen ding kisei lai a, kelngoi thing hon apen ding nei hetsah in tia atao bang chun, imu chu Christa chu amithengte puiya hung kit ding ti akimu tan. Eihon jong lungthim a Pakai, namithengte nalon ni le navantil sim jou lou toh vana nahung teng le keiho insung, eiho jong nei dalha hih beh in tia, niseh a ahinkho kisuhtheng a tao jing ho a dinga chu chance um kit ding. Um inte, lungkot hong tah a, Pathen geldoh ho dingin na, chance um intin. Ale, ti chu hita le na. Tulai a Christmas iman u hin, agol nom iti ding ham, festival type imang tauvin. Tulai a Christmas ding kon le carol ti ho jong hi, iti sei ding ham, eltolna le, eltolna le, iti sei ding ham. Golnop dan le mi na gel tan. Judon nopna ti tabang tai bita chu khingsan a sei dia chu na. Ti tabang chu um in ahi. Koi pa ham in. Hiche adih chat a vang hi na. Kihithei ham nang Christmas hi kiman da jeng thei le na. Ahi chu, Christmas iman uva hi, hiche ni seh seh a hi Pakai Jesu kei din ahung peng e iti diu ham. Kiti le na. Nidang phat seh a Christa kei dinga ana peng e ti chu igeldoh diu ahi. Pakai Jesu Christa hung pen ni a hi, koite ham khat pao kitho le, gancha ijat thi tam na. Na. Ahilou le chaga genthei Christmas sum dong jou lou ijat kap hitam. Nu le pa ijat genthei hitam. Von thah dei. Von thah dei jeh a nu le pa koma sei sei jeng chate chohpeh jou lou. Christmas sum toh ding toh jou lou na. Ningkum a jong pe lou lai. Ningkum a jong pe lou lai, tukum a jong pe ding nei lou. Jachatna Pathen hoitah kihou thei lou. Hijeh chun Bible in, ka nam kol jong hi aputhem te dia jang tah ahin, aputhem lou te dia gih tah ahi ti ahi. Chu hi semthu bolthu jeng tah ahi na. Ti hi nang nampi hin, geldoh, geldan hethem leu hen, kiman da jeng hen nang, hichea sum le pai man ho hi, bong le loi, gancha ichoh uva tampi pi sen ho pi hi, ikhosung cheh uva genthei hahsa ho chu, kithopi jo le, phachom jo diam kati ahitai kei, ngaidan nathem uve nang na. Houbung len ho loi kha khu mi khat a member 300 400 umna ho chu member khat a 700 800 a ahin don uva ahile, lakh ijat ham hin, lakh ijat ham chu ni thum ni li sunga nehcha ahi. Nehcha ahi. Chua chun ka kho khun gumthia thu khat, Diaolou kiti khat amin. Chapang hon chang pol ahin po un. Kiti khun, Christmas hall in sahna ding tin. En tang, en tang. Kilutna ding pa khom kit ta hu. Atin. Aman ahin sei kit in. Chua lai Christmas man jong hi thilha thanopna ding beh ma Christmas kimang. Ahin tin. Toh nai pon. Ka ga seidoh nom chu. Hitabang a, thanghoi ta Christmas iman u hi Jesu kipana dem? Kipah naisai lou ding ahi. Chule na, hiche Christmas kiti hi birthday ahi. Adih chat chu Christa birthday iti u ahin na. Hiche birthday kiti Pathen chate ana man lou u ahi Bible a hi. Na, hia chu Job in jong kapen ni sang kathi ni hi phajoi ti chu na. Kapen ni hi gaosap chang hen ti jong lai chu. Hia chu Christa eiho dinga hung pen ni hi kipa chu um lheh lheh nai. Ahivangin Christian original ho chu ana man lou u ahi na. Ahi chu, man dinga poimo jong hi pon tin. Man dinga poimo tahtah chu hile, a date a nikho jong Bible a ana kijih lang ding ahi na. Ipi dia tua kijih lang lou ham iti ahile, ajoule chi khel khauvin ti, tin jong kagel in. Ajeh chu Pakai Jesu pen ni, anikho a date ni kijih le, Jesu sanga chu anikho chu ihou di dan uva kilang ahi chu. Na. Chea chu hiti Christmas hi ahithei le, iman tah uva jongle. Man dan khel. Man dan khel di na. Itiham khat na man lou di ti jongle best. Apha jeng in na. Ahivangin Christa pen champha chu Hindu Muslim ho, Pathen hephalou ho chu Christmas phat sung le hin, kompol ham, anchang ham, von ham, sum le pai ham, Huhhingpu chamna lengpa chu apen ni ahi tia na. Huhhingpu chamna lengpa chu apen kei dinga hung pen kipapi nan, Hindu Pathen he nailou te ho, Christa kei a dia hung pen kakipah e tia thilpha bol nan vang mang leu hen. Na, chuchen ei Christian chankhompi ho koma jong chun, tehse chatmo ho jong thilpeh nan gift bol nan kimang hen lang hile, chuchu phajou di hi mo neh mang sanga kati nai. Adih mo mo chulai a gift bol jong chu um tho nai. Ahile tulai a tamjo hin gift bol talou a na. Highway panga cheng uva khun Christmas pha le donation abol un. Lamlen a khao akai in, touna adou vin. Gari ahoi jep ho chu 100 ahilou le nomlou. 50 peu le la nomlou hiu chu Bolero hoi tah tah ahilou Pajero kiti ho na. Tia chu jaosang phat le Meitei hon kha, chapang hon khao ajan uva. Kin khat ibol ding le, jaosang kichai phat le tia, ajeh chu kivah le nomlou. Christmas dikon phat le vah le nomlou jong mi um tho din. Tahsan um in ahi. Um maman tia, ajeh chu, eiho hi alhalhum hitauvin. Vannoi chonna hi ilah jing u. Meitei te jaosang lai chon dan jong ihin lah kit tau na. Ibol kit ding u, aphamo e kati na hipon. Nulam ipi ta Meitei te nabol u khu. Ipi ta, Ningol Chakkouba, na. Chong khu in bol kit ding u jule, ata hi apha kilang dia tai ti diu. Hindu kihilna hi ilhalhum diu ham ti jong, ti jat um tai chu cho jong na. Israel chate, Canaan gam um phat le Canaan mite chondan a chon lou dia Pathen in thumop banga chu na. Israel te jong chu Canaan mite gam alhun uva chu bilba ho ahin kiba uva, khi ho ahin kiba uva, khutjem ho ahin kibol uva na. Tia chu hung umdoh u le, Pakai Pathen hoitah in hou ding phat uva chu, Jacob koma apeh uva, asuhmang u hi. Bilba kiti ho, chaojang sana, khi kiti ho jong hi. Eiho Christian te a dia hipon ahi ti hi, kaga je nom hi. Chuchu ajeh chu Hindu ho iga seidoh le na. Chu jong hi ana hin nalai je. Bil kivut kiti soh kibolna hi bouvin ahi. Bilba ba de. Chun Christmas ibol phat u le, hitin ga kisei nalai le. Moreh langa ka um lai chun houbung len ho chun hou in mai a khun bongbuh tabang asauvin. Chuchun naosen lim ahin sem kit un na. Hiche a khurum loi um un, thilpeh pe loi um kit in. Aumdan chu milim sem lama kipe ham. Chuchu hoilai a kon kiladoh ham kiti le Christmas dikon phat le Roman Catholic alen pen Pope khun naosen lim khat asem in na. Akun jiuvin, akhurum jiuvin ahi. Abohkhup jiuvin. Bible chun milim masanga bohkhup lou ding tin. Tia hi Christmas a Pakai Jesu Christa naosen a apen lim changpol chunga kikoi a bohkhup jong ho tum kit tan, chu jong hi itobang a nalunggel? Ahi, chu jong hi leiset chondan ilah nau khat ahi na. Bible dihchan a chu vang chu milim jong nasem thei lou diu ti chu. Sem jong nasem lou diu, amang a jong nakun lou diu ahi ti nalai chu na. Chu hi, tichu nasei ahile, Catholic dan nei i um uva le na. Catholic Ten Commandment ti khat achom khat aum e. Hiche Catholic Ten Commandment chu ve leu chun, milim anga nakun ding ahi ti hi um talou ding ahi. Na, milim anga nakun lou diu ahi, ti joh ahi na. Um tapon te, kaga sei khel in na. Hia chu ana ve popo leu chun. Hia chu milim anga kun chu Pathen aphal lou ahi jeh chu. Catholic te chu chu alahdoh u ahi, apaimang u ahi. Chong chu kaga sei nom. Chule Christmas man hi isei banga Satan in alam lou a na. Mihem te eina puinau khat ahin. Christian te jong chihthei mama ngai hin. Kahet khel lou ahile kaloi te Mizoram a Tuikhul lua ju kahon jiuvin. Christmas kon teng le nungah gollhang ho hi ahung jiuvin. Christmas mangin. Amaho chun ju don a amepi din kipoh uva. Hitia chu gari kikham din gari ho jong chu akisung ding jong hilou, akihot sau sau jeng ahi atin. Iga seidoh nom chu chonsetna na. Chonsetna. Nupa, Sodom Gomorrah case tabang a hu. Hiche hi um thei hi. Ale, hiche hi le Christmas hi iti lam in kimang le apha dem? Pathen thu toh kitoh a, iman a, iman tah ngal le na. Ajeh chu, Christmas kimang lou hile min Christian lou a jong eigel thei hi. Gel thei kit. Hia chu Christian khat hi a, Pathen lungdei banga Christmas imanna thei ding chu alampi tabang um dem ti. Ikihoulimna jong atopna ding hin ding gasei nge. Seidan vang hahsa lheh jengin na. Ahipen a vang chu, kiman da jeng toh vang le hin, him pen in kahen na, abit pen in kahen. Itiham khat a man ding ahi vang le, nikhat tou chu tuni vannoi leiset miten, Jesu Christa pen alop niu hin eihon jong thil keu, thil le lo ho sep khom u tiuvin, mi hiche ni hin, tehse mi lah a hung lha jou lou, dapsa ho, na, genthei hahsa ho chu, gakithopi u tin, Christa pen thu gaseipeh u te, iti uva, iman u vang le pha kasan na. Neilou chaga. Neilou chaga kakipanpi ho pha kasan. Hutia jan khovah kei kei a lenkhom a na, Pathen jong geldoh behseh louva, lenkhom lamkol bol a khalah a bol kiti vang hi, Pakai jong kipah ponte kati ahi. Hia chu iman dan u vang hi, khat in hoitah in tu Pakai Christa hi ahung pen dan thu sei hen lang. Chutah le, ikikhen phat le, in in a phaten in a kium jeng hen lang na. Lenkhom bol jong le, len pungko kalval hi da hen lang. Hiti jong chu, lhimtah in, Lhagao Theng a dimset in Pathen kivahchoi le. Hintin, sot tah tah bol a na. Boina aso sangin ti ho jong hi. Keima gel dan chu ahi e. Sei dan chu ahahsa e na jong le. Ti chu kagel dan. Sa le kipa men tuni hin Christmas iman dan u hi. Themkhat nungvet kit a, Pathen lungdei banga iman uva. Neilou chaga genthei ho kithopina le Christa chamna lengpa mong mong ilungthim a akicham a. Jat dang Pathen helou ho toh kingailutna, kichamna, kilungkhatna. Hiche in bol ding u le mi hon Christa ahin mu diu na. Christa pen chan pha chu Christa lungdei bang kimang thei din. Chuchu hilouva, vannoi mite ichenpi ho, Pathen helou ho, chondan a hung chon kit uva, ju le sa toh khamna thei toh, tunvai lhacha langva lam hon jong, mepi dinga atui lai lai na kichoh uva tia, hitabanga kibol ho vang hi chu, Pathen lungdei lou lam hi dingin tahsan amen. Tuchung Christmas hi iti naman ding ham ti nangin jong lungthim tah a nakigel a nakingaito dingin, Christa chamna lengpa chu tuchung a hi chamna le lungmonna nanei na dingin tunin deisahna sangpen toh kahin pen ahi. Nangin jong naga seidoh nom am? Henge tuchung Christmas hi eima insung, eima insunga Pakai Christa ilungsung uva pensah thei cheh dingin lungkot hong utiuvin, ahung penna pa hi khatvei teng le hung kit ding ahin, van Jerusalem thah khopi nomsana khopi a chu eipui ding ahi ti hi kinem tah in um utin, Pakai lam nga in, lungkhel in lunghei in kisihnan mang ute ti hi, nam mipite ho jouse henga kadeisahna kahin tahlang ahi e. Christmas man nom tauvin. Nabonun Christmas chibai. Kakipah uve le. Ole.